Puji Tuhan. Gua, meriah akapndu? Ya, nari teriahen kari. Si ridi-ridi, ya, dalan-dalan, ya. Tapi sebelumna, tentu ateta kita ras-ras begiken Kata Dibata, belajar arah Kata Dibata. Sekalenda ula lebe inget-inget juma, rumah, ya, nuci, segala macam, ya. Sekalenda kita fokus saja untuk banci ras-ras menikmati Kata Dibata, menikmati persekutuan, bage pe suami istri, ya, banci kita menikmati berkat-berkat Tuhan. Amin. Sekalenda kita erlajar kerna perjabun. Kai kin tujun perjabun e, ya, enda mungkin pernah begindu atau mungkin nai sanga kam pasu-pasu, pasti enggo lit ibegindu, tetapi sekalenda kita refreshing mungkin, ya, menyegarkan kembali. Apai kam jenda marenda si la pasu-pasu? Angkat tangan. Si la pasu-pasu. Oh, oke. Si la pasu-pasu, ya. Oke. Nterem kami, apa si la, angkat tangan tinggi-tinggi. Yo, setengah. Jadi, perlu kam itotoken. Jadi, uga makana tanci kena ertanya, kena pasu-pasu. Kiam kena meren, oke. Hah? Nangkih. Oh. Memang kubegi susu, oh, melala kalak nangkih, nah, oke ni. Oh. Gua la senang orang tua nai, gua kini. Maka nangkih. Hah? Maka nangkih. Nah. Ya, kari paling lang, ya, ertoto kita gelah banci si pindo man Tuhan, gelah perjabunta banci jadi perjabun si ipasu-pasu Tuhan. Amin. Sekalenda kita erlajar kerna perjabun e, e me kap si rasa lalap, nina kita. Katakan, perjabun e, perjabun e, si rasa lalap. Ya. Melala kalak, akapna perjabun e hanya kerna bas doni enda, ya. Hanya perkara-perkara si bas terjeng kita nggeluh doni enda. Situhuna, kataken man bandu, bas Kata Dibata kari erlajar kita bahwa perjabun enda irancang Tuhan langa pe nai manusia enda ndabuh ku bas dosa. Sanga i taman peken Eden enggo iban Tuhan sada kinirsadan Adam ras Hawa. E maka labo lit kinirsadan si lebih asangken perjabun. Bas kitab Kejadin, nina kata Dibata bahwa waktu Adam e itepa Dibata ia, maka reh nina Dibata, la mejile sekalak ngenca ia. E makana ibuatna, ibanna me sekalak diberu i bas tulang rang-rangna nari, ijadikenna diberu gelah ibabana ku Adam, janah ersada ia. Amin. Jadi, perjabun enda rancangen Dibata, iban Dibata i Taman Eden. Engkai makana iban Dibata perjabun? Sebab perjabun e gambaren kegeluhen Dibata. Bas kitab Kejadin pasal 1 ayat 26, nina kata Dibata bagenda. Nina Dibata, "Marilah sijadiken manusia e si bali rupana ras tempasna ras kita," nina e. Sekali nari, Dibata e lit telu sada. Dibata Bapa, Dibata Anak, Dibata Kesah Si Badia. Ercakap-cakap ia teluna, uga nina, "Marilah sijadiken manusia e si seri tempasna ras kita." Jadi, Dibata ndai lit Dibata Anak, Dibata Bapa, Dibata Kesah Si Badia, nina, "Mari sijadiken sada manusia, sada makhluk si bali bagi kita. Kita enda me telu sada, ya. Kita enda me si keleng-kelengen." Jadi manusia e gambar Dibata. E maka lit Bapa, lit Nande, lit Anak. Jadi kam ras aku itepa Dibata seri ras tempas Dibata. Kam e seh kal mehergana. Kam lit doni enda labo perban sura-sura manusia, labo kebetulan. Tapi kam itepa Dibata, gambar Dibata lit bas kam. Perban kelengna ate Dibata, mari sijadiken manusia si bali tempasna ras kita. E maka kukataken man bandu, kam sangat berharga karena lit gambar Dibata bas kam. E maka nanda lit kalak si la meherga akapna dirina, ia me kalak si mekuahna ateta. La meherga akapna dirina. E makana harus sijaga dirinta enda, daging kulanta enda. Sebab kita enda gambar Dibata. Seh mehergana kam. Nina kata Dibata, "Sope doni enda pe ijadiken kam enggo lit bas pikirenku," nina Tuhan. "Enggo kurancangken kegeluhenndu." Makana mehergalah siakap banta. Kam pernanden, meherga akapndu bandu tah la? Hah? Kam perbapan gua, meherga akapndu bandu tah la? Ari kita pe la siakap meherga dirinta, uga ninta banci ngergai kalak si deban, ndeharanta kalak si deban. E makana kata Dibata ngatakensa, ngajarkensa, ula segat ateta manusia ise pe. E makana kata Dibata, imbangndu pe totoken. Engkai? Sebab kerina manusia bas doni enda lit gambar Dibata bas ia. E makana Dibata ola munuh. Sebab ari bunuhndu berarti tinepa Dibata bunuhndu, gambar Dibata bunuhndu. Sebab kerina manusia enda meherga, termasuk anakta. Uga pe ia sekali. Mungkin lit kalak yang mungkin gundari ia umpamana bas penjara mungkin. Perban kesalahan, melanggar hukum. La tehna ia meherga, maka ibanna si jahat. La kena meherga dirina, makana lakokenna si jahat. Tapi aminna pe ia enggo bas penjara, tetap ia meherga i bas Dibata. Sada paksa denggo, ari enggo angkana ia meherga. Mengerti ia bahwa aku enda meherga kap, maka pasti berubah kegeluhenna. Ari meherga akapndu ndeharandu, ia tinepa Dibata, pasti ergaindu ia, andiko, ia tinepa Dibata. Kam pe ndehara bage. Sebab kita enda kerina tinepa Dibata. Amin. Kita meherga, ya. Tama tandu bas tandu kataken, "Aku meherga kap. Aku berharga. Aku mulia." Amin. Luar biasa. Aku mulai tangtang kitik-kitik nari, ya, enggo mate bapa, kelas 1 SD. Mulai aku masuk SMP, enggo kueteh si la mehuli, gelarna pe anak remaja kan begini. Perban la kuakap meherga diriku, kulakoken kerina si la mehuli gitu. Memang sekolah ka, segala macam. Tapi la kuakap meherga diriku. Akibatna kai? Perban lako kap meherga diriku ndai, ate-ateku nggeluh. La kueteh bahwa aku keleng ate Dibata, aku enda tinepa Dibata, aku seri gambaren ras Dibata. E makana lit kalak si erban kejahaten ia atau erban dosa, perban langa tehna bahwa ia meherga. Tapi adi enggo sieteh kita meherga, sijaga dirinta, keleng kita kalak si deban. Amin. Amin. Mulihken kita ku bas perjabun ndai. Jadi sekali nari, kita enda gambaren Dibata. Ndeharata pe gambaren Dibata. E makana la banci lang kita harus saling menghargai. Sebab uga aku ngergai diriku, ngergai pasangenku, berarti bage kang penghargaanku man Dibata. Gundari bagenda ya, dung sekali kita acara enda, kubereken man bandu kerina sada HP, rega iPhone, rega 20 juta. Nggih kan talan? Ih, iya. Kubere tersada kerina. Kau? Ence ngecaloken ndai, HP-HP ambeken ku lau. Kira-kira ise nge si la ergaindu e? HP ndai tah si mereken ise? Bage regana iPhone ndai 20 juta mejile ka, tapi ambekenndu ku lau la kap meherga. Gundari kusungkun kam, apai regana ndeharandu perbulangenndu ntah ngasa iPhone? Apai regana? Ha? Me bage? Gundari uga selama enda bandu ndeharandu perbulangenndu, pengergandu kerna ia? Ha? Uga? Adi kam kusungkun mungkin, ya, iya, enggo kap mengergai pendeta. Sungkun cuba pasangan dua, uga akapndu pengerganku ngenandangi kam selama enda. Ini, ha? Nande Karo, Nande Biring, Nande Ting, ya, cuba, sungkun cuba. Uga selama enda akapndu aku ningen. Ha? Uga nina. Yo, wah. La kel ergaindu aku ya. Iya, gini telah mari. Adi ia pemere Dibata si meherga, tentu apalagi Dibata si merekenca. Uga caraku ngergai ia, berarti bage kang aku ngergai Dibata. Adi lako kap ia meherga, berarti lako meherga Dibata. Berarti ise kita enda, adina Dibata pe labo siakap meherga. Berarti, ingkari bas terakhir, bahwa kita enda situhuna labo nggit kita ersada ras Dibata. Begitu. La siakap meherga Dibata, kan kita ras Dibata. Sorga e, nina bapangku, ingan kalak si ersada ras Dibata. Si meherga akapna Dibata. Adi la akapndu meherga Dibata, berarti la deng kita ersada ras Dibata. Jadi uga caraku ngergai ndeharangku, berarti bage penghargaanku nandangi Dibata. Inget deh. Adi la iergaindu pasangenndu, berarti la iergaindu Dibata si merekenca man bandu. Iya. Kusungkun kam, ise si merekenca ndeharandu e, perbulangenndu e man bandu? Dibata ntah kam daramisa? Hah? Aku kuakap pendeta nindu. Enggo marena melala, kuteh melala mantanndu. Labo pindah ersada, bage pe nina. Dan kan, uga makana enda jadi. Kerina Dibata. Tunggu dulu. Kami sada sekolah SMA. Kenca tamat SMA, aku berangkat ku Bandung kuliah, ia i Medan USU, aku i ITB. 9 tahun la jumpa. Nah, i SMA pe labo kami ngerondong, aku ngena ateku ia, ia la. Ari SMA denga me kin, apa dia anak pendeta, la banci ngerondong. Oke. Cimlala si ngayak-ngayak ia. Kalak bayak, si juara sada, aku enda ise. Muka gendek, biring, mejengga. Jangan yang di. Si langa kin banci ngerana. Tapi ngenca 9 tahun kami pisah. Aku enggo bertobat. Jumpa kami, ipejumpa Dibata. 9 tahun ijaga Tuhan ia. Melala kal si nungkun ia. Mejile itu. Sudah, itu erjilena lagi kau. Saja lain, jile si nai, jile si darah, gitu. Nah, ibu nam lurus, sudah, ibu keriting. Ini dia pengandel. Tapi 9 tahun ijaga Tuhan ia. Untuk ise? Untuk aku. Aku pe enggo kam lima teman-temanku piga kal ah, oke lah. La tuduh lang na Tuhan. Jadi, kita enda ipersada Dibata. Pasangenta e pemere Dibata si seh kel ergana. Amin. Ialah pemberian terbaik man bas Tuhan. Kusungkun kam, ari Tuhan berekensa pasangan, bereken kai pe man banta. Si terbaik ntah si baik saja ngenca? Terbaik. Dari kataken. Ndehara lebe ya, kataken. Pak e. Sampai tagang ya sitiknya. Si la ngelakoken salah banci ridi. La ada, la banci man suara. Kataken. Tepuk sitik. Pak e, lu sitik. Kam si terbaik. Kam pemere Dibata. Si la ngataken salah dosa. Katakenlah. Nina kata Dibata begiken, ya. Kataken sekali nari, Pak e. Kam si terbaik. Kam pemere Dibata. Amin. Amin. Uga pria sekali, ia si terbaik, si bereken Tuhan. Amin. Amin. Makana lucu kok kari perbapan. Yo. Idahna diberu si deban mejile kakna, nggit ka ia main-main. Bicara, bicara pe bagin nguda. Jilen gudari si nguda-nguda asa ndeharanta. Tapi ala pemere Dibata, ala terbaik, aksentan dari itu tentu. Tetap kai si enggo bereken Dibata e si terbaik. Amin. Sebab e pemere Dibata. Makana meherga siakap perjabunta. Nah, tapi kai kin guna perjabun enda ndai? Kari erlajar kita. Nina bas Kejadian pasal 2 ayat 18. Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong. Kubereken sekalak penolong, penampat man bana, si seri ras ia." Maka ibereken Tuhan ndehara ntah perbulangen bas kegeluhenta. Gelah ia, gelah kita saling sisampat-sampaten. Sampatindu perbulangenndu e, ndehara. Ndehara pe sampatindu perbulangenndu. Untuk kai? Nampati kai? Labo hanya nampati erdahin, nampati nyekolahken anak, nampati ku juma, lang. Bagi ninta ndai kata Dibata ndai ayat 26 ndai, nampati ia gelah erbalina tempasna ras Dibata. Inget deh ya, kari mulih ke lalap si ulihi. Aku itamaken Dibata untuk ndeharaku bas kegeluhenna, gelah kusampati ia, gelah ia erbalina ras Dibata. Sebab kita seri tempasta ras Dibata ninta ndai. Amin. Tapi lit masalah. Engkai makana harus iban Dibata sisampat-sampaten? Perban kita enggo ceda rupa Dibata ndai, sebab Adam ras Hawa enggo dabuh ku bas dosa. E makana enggo ceda kerina rupa Dibata ndai, lanai mirip kita ras Dibata. Cuba min ning kaos kumandoi mirip tah ras lang ras Dibata. Cuba min. Lanai. Hah? Enggo ndauh. Contoh umpamana, Bapa i sorga e dem kal alu kekelengen. Amin. Uga kak du perbulangen e, dem kekelengen. Lah. Anak-anakndu, anak-anakndu, enggau. Bicara anak-anakndu gutul, tinggal kelas ia. Uga bandu, kam perbapan. Aturna kam seri tempas ras Dibata. Kam uga bandu selama ini, bicara anakndu gutul, anakndu tinggal kelas, uga nindu. Hah? Rawai, mi bage? Bal-bali, mi bage? Hah? Long? La salah. Ari jago anakta meriah ukur, tapi bage. Juara sada ia umpamana gua. Bangga kam? Bangga. Tapi ari tinggal kelas, bangga kam? Lit kam pernah reh nindu man pendeta, "Oh, pendeta." Kaina pendeta. Bagenda pendeta dahndu. Baru denga kal bagi rapor anak kami. Tinggal kelas ia. E maka sibahan sitik pengatan bujur rumah kami, pendeta. Perpulungen kita. Pernah bage nindu? Kai? La. Hah? La membanggaken. Lanai kam bagi Dibata. Kekelengen dua enggo bersyarat. Ari mehuli anakndu, jago anakndu, juara, jaya, hebat, e maka bangga kam. Ah, anakku nindu. Tapi ari anakndu gutul, anakndu tinggal kelas, anakndu la beres, tahan isi pingku ini. Dibata la bage. Bas kata Dibata, mungkin usur ku begitu. Ipeseh ini. Lit anak si nguda. Lawes atena ku ingan si ndauh. Pindona ertana man bapana. Nggak bage? Ntah ertaku bapa nina, baginku. Lenga kap aku mate, nak. Anggap saja kam enggo mate. Nggak bage? Ari pindona ertana lenga mate. Banci bage. Kalak Karo seri kan, seri kalak Jahudi. Jangan banci bagi erta lenga mate. Tapi ya, lo dalihna bapana. Lawes ia, kai dahina? Ia, poya-poya, erjudi, main, mabuk segala. Keri-kerina senina ndai. Sampai akhirna berenaken babi dahina. Pas bas kareh babi ndai teringet ia, ah, ndiko, bapaku isusu. Lit denga coklatna. Isusu, lit denga banci kusuan jong. Daripada jenda aku mate la man, lumben, mulihlah aku atena. Mulih ia. Seh denga ia bas lau mahkamah. Kai nina kata Dibata, bapana ndai tiap wari tatapna ninggan nge mulih si tongatna itu. Tiap wari, e kekelengen bapa si tuhu-tuhu. Anak si enggo gutul ndai, anak si enggo pekerisen ndai, anak si la beres ndai, tapi bapa ikelengen lalap anakna ndai. Waktu tatapna sekali ku lau makam, labo bis tongat ndai aku. Tapi kuakap la enggo jombo gedang kabuna. Nina ka selopna, sebelah-sebelahan, warna-warni. Sada swallow, sada ntah kai. Merigat-rigat baju. Tapi perdalanna, engkap perban bapa ndai, ntah anakna. Reh nina bapa ndai, "Tongat, engko ena tongat." Rehna si tongat, "Bapa, tongat, bapa, tongat." Yuh. Kiam bapana ndai nina kata Dibata. Kiam ayakna anakna ndai. Gagapna anakna ndai. Maina anakna ndai. Aminna pe idingan darat karang badina. Aminna bau pe maina anakna ndai. Dakep renana bapa. Lanai aku pantas jadi anakndu. Jadi suruh-suruhndu saja aku bapa, bapa. Lang aku, lang, lang, lang. Anakku si enggo bene enggo murihken. Anakku si enggo mate enggo keke murihken. Rehna man juak-juak, ya, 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 ya. Ban man-man bas los susuk. 7 wari 7 berngi potong lembu. Ganti bajuna, ganti sepatuna, tama cincin mulihken nina. E Bapa i sorga. Waktu anakna gagal, alokenna anakna ndai alu kekelengen si la ersarat. Kam selama enda uga man anakndu? Bersarat tah la? Hah? Gua nindu e ari gutul ia gua, bal-balindu ka? Kailah kuping, kan gitu. Kita kerina masuk ku ndai, nina kata Dibata. Enggo bene tempas Dibata ndai. Sebab kita mudah buas dosa. Kekelengen ndai lanai, kekelengen si tuhu-tuhu. Aminna pe bas kerja-kerja, reh nina, masih erjabu, bikin muka pe nina pe baru si, bas perjabun enda dahndu nakku, permen, permen bibina, ya, kekelengen nge si tuhu-tuhuna, kekelengen. Lu siangka mamang kai kekelemen e. Dibata ngenca kekelemen, amin. Kekelemen Dibata e la ersarat, alokenna uga litna, kam bas perjabun uga, kekelemenndu man ndeharandu pasangen uga, ersarat ntah lang. Ugalah kuakap erdahin, gulit ka pe lah bandu i. Ersarat. Adina aku enggo kubereken sen man bandu, enggo erdahin aku, harus ka layanindu aku alu mehuli. Ini bage ninta man ndeharata, tapi man ndeharata, ini bage. Ngalah kuakap rumah, ngunci, ngepel, erdakan, engko. Keliah ko lalap. Walah kue ini. Berarti adi uga, adi enggo ngalah ka erdahin sada wari ben, jadi uga, jadi perbulangenndu harus ka seri ras kam e. Berarti kekelengen ersarat. Padahal kekelengen e la ersarat. Alokenndu uyu uga ia litna. Em kekelengen. Amin. Nggit kam rugi gelah ia untung. Em kekelengen. Cara kam perbapan, dayakenndu jong duku tiga, alokenndu senna. Gua nge kira-kira. Kai mis ukurkenndu, dirindu atau ndehara anak-anak, padahal merincuh kam, tapi paling muka harus kirimken sen, nina. Nggit nge kam rugi man ndeharandu e. Hah? Gua nindu e. Ntah bagi si ndai, harus bali. Perubaten bas rumah tangga biasana saling menuntut. Tuhu ntah payo? Hah? Tuhu ntah payo? Berarti kekelengenta ersarat denga. Jadi, mulihken kita ku bas Kata Dibata ndai bahwa Dibata iberekenNa kita ndehara perbulangen, gelah sisampat-sampaten kita, gelah kita banci erserina ras Dibata. Memang, e tujun Dibata. Nina bas Roma pasal 8 ayat 29, begitu ya. Sebab semua orang, katakan, semua orang yang dipilih-Nya dari semula, mereka juga ditentukan-Nya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran Anak-Nya. Jadi, bagenda nande bapangku. Nininta nai Adam ras Hawa itepa Dibata i Taman Eden, la lit dosa je. Tapi erdosa ia, kita enggo bas doni enda kerina enggo erdosa. Bene kekelengenta lanai si tandai Dibata. Enggo bene kerina, ceda kerina, e maka lit perubaten, lit dosa, lit kejahaten i ja-ja pe. Tapi Yesus reh ku doni enda. Kai kin tujun Yesus reh ku doni enda? Untuk nelamatken kita bas dosa-dosa kita nari. Gelah adi alokenndu Yesus e bas pusuhndu, maka banci kam mulihken seri tempasndu bagi Dibata ndai. Jesus ngenca si mereken kegeluhen si mbaru bas pusuhndu, gelah banci kam kari seri ras Jesus, janah kari banci kam bengket ku sorga, sebab begiken enda. Adi la lit Jesus, adi la kam bali ras Dibata, berarti la kam banci rembak ras Dibata. Masalah. E maka Jesus reh ku doni enda, atena gelah banci iberekenNa geluh si mbaru bas pusuhndu, gelah pusuhndu e kari banci erbalina ras Dibata, banci rembak ras Dibata. Aminna uga pe melalana dosanta selama enda, melala salah lepata, la siangka kerna kegeluhen enda, la siangka uga ku sorga. Yesus reh maba kita, reh nina, "Aku ngenca dalan ku Dibata Bapa." E makana sekali nari, kerina manusia si erkiniteken man Dibata, atena min gelah kita seri ras Dibata tiap-tiap wari. Memang ngenca sialoken pe Yesus e, lenga bo biskel, e makana lit si nampati kita. Ise si mbue kal nampati kita, gelah kita banci erbalina ras Dibata, e maka pasangenta. I ja kap ndu kita banci erlajar ngalemi salah kalak si buena kal, kusungkun. Hah? Sebelah rumahndu? Anak sukatenndu? La tandaindu pe lang anak sukatenndu. Sebelah rumahndu banci saja. Banci saja mungkin entah, ya, mbek kena sampah ku rumah te. Biarlah ajarkan kita, uga kita ngaloken sebelah rumah te. Tapi si buena kita banci erlajar, gelah banci erbalina ras Dibata, gelah banci kita ersada ras Dibata denggo. E me kap pasangenta. Si tiap wari kita jumpa, nade bapangku. I ja kam banci ngalemi, erlajar ngalemi, uga aku erlajar ngalemi salah kalak man bangku, bas ndeharaku, ia pe bage ka. E makana bas perjabun e, situhuna si paling penting uga kita erlajar tiap-tiap wari gelah banci kita erbalina sipatta ras Dibata ras Yesus. Ari la siangka e bas perjabun e usur perubaten. Nuntut kita, "Ih, ugalah maka ia bage man bangku, ugalah maka ia bage man bangku." Padahal iban Dibata, itamaken Dibata ia bas sebelah, bas geluhndu e, gelah kam erlajar bas ia. Melala kekurangenna, uga kam erlajar ngaloken kekurangenna, uga kam notoken ia, gelah kekurangenna e banci robah. E me ate Dibata, labo menuntut. Ari kam pernanden, enggo melala elem-elemndu, ntah sura-surandu, ntah la kap ndu cocok perbulangenndu e, cuba kusungkun kam, kam pernanden lebe. Melala kap ndu la cocok perbulangenndu e? Melala. Ni melala, ri? Melala. Cara sungkun nande kalak pe pasti melala kal. Memang bage kin. Gelah kai? Gelah erlajar aku. Uga aku ngaloken kekurangen ndai. Bagi bapa ngaloken anakna ndai. Yesus ngaloken kita kalak perdosa. Em tujun Dibata, maka itamakenna pasangenndu e bas geluhndu. E maka kukataken man bandu, ya. Uga sipat si segatna kal atendu ngenen sekalak jelma, pasti lit idahndu bas pasangenndu. Pasti. Segat kal atendu ari la sekalak sipat kalak bagi atendu, pasti lit bas perbulangenndu atau ndeharandu. Sebab justru i je kam erlajar ngalemi salah, ngaloken ia, belajar sabar, belajar setia, belajar rendah hati, belajar notoken ia. Enda la, aku dah, enda perbulangenku, ah. Adikku, oh, adikku. Lanai ku ngasup, arah perbahan aku, aku mau dekat tadi ini. Berarti la kam kin erlajar. Pusuhndu e itepa Dibata. Sebab tuntutndu denga lalap pasangenndu. Kutaken man bandu kam pernanden. Ari bagi ukurndu kal atendu pasangenndu e, berarti perbulangenndu e diberu. Bereken rokna. Sebab dilaki la banci bagi diberu. La kal ia mengerti perasaanku pendeta ini. Jangan banci. Dilaki ini la pakai perasaan-perasaan. Ia pakai logika. Tapi perasaanku ini. Coba bayangkan kan dia. Jika kena cakap-cakap. Pakai la kaka mengerti perasaanku nina. Rehna perbulangenku. Aku pe mae. La kaka mengerti perasaanku. Ubah nggak dua ya? Hah? Memang iya tindu. Maka la kaka mengerti perasaanku. Kira-kira pakai perasaan-perasaan. Sakit aku agak baik. Aku sakit. Oh, bahaya pe. Kamu nggak kayak ini, kan? Begiken, begiken kam pernanden. Kam harus erlajar uga ngaloken sekalak perbulangen dilaki. Amin. Jadi kam erlajar. Ari tuntutndu, arina, apalagi kan bahasa Karo, cerewet ini, kan bahasa ini kam ngerti kita ini. Ah, jungut-jungut itu. Kusungkun kam, enggo piga tahun jungut-jungut itu ya. Robah tah la? La, la kin bage dalanna. Kam perbapan kataken, "Begiken ah," nina. La kin man junguten. Aloken ia uga litna, totoken ia. Amin. Amin. Ari banci ia sambil ngerana-ngerana. Ari jungutindu erparahna. Kam pe perbapan bage. Adina atendu ndeharandu e bagi kam, jadi dilaki ia. Jadi, jadi uga kita dilaki erlajar. Mengerti kita uga kin diberu, uga sipat-sipatna. Sitotoken ia, adi siakap la pas. Tapi sialoken ka ia uga litna. Amin. Amin. Jadi pelajaran bas geluh enda nande bapangku, labo gelah kalak robah, gelah aku si robah. Pelajarenta geluh bas doni enda. Kita adi bas Tuhan enda, berekenna Kesah Si Dibata, gelah ngasup kita ngaloken uga kalak litna. Maka lit kalak usur toto, kurawai. Tuhan, jamahlah suamiku. Tuhan, jamah pusuh perbulangenku. Salah. Pusuhndulah ubahken pindo man Tuhan. Tuhan, jamah pusuhku, gelah ngasup aku ngaloken uga perbulangenku e. Toto si payo. Makana bagi pe totondu mesera ijamah Tuhan. Sebab pusuhndu pe langa berubah. Toto e begiken. Toto e gelah. Tandu jawab Tuhan toto. Toto e gunana mengubah si ertoto lebe maka banci berubah si totokenndu. Adi si ertoto e pe labo berubah, si totoken e pe la robah. Kataken kau sendiri, begiken aku man ini. Ubah totondu ini. Begiken. Adi la kap pas, kadu pas pasangenndu e, kai pemindonndu totondu man Tuhan si pertama-tama? Tuhan, bereken aku pusuh si ngasup ngaloken uga litna pasangenku. Amin. Labo tuntut-tuntut. Adi tuntutndu, begiken. Pusuhndu e pe la lit sukacita. Sebab engkai? Ih, bagi min perbulangenku e, atendu. Nendu langa rubah. Bukan langa rubah. Pagi pe bagi ka, langa ka rubah. La lit sukacita bas pusuh. Tapi adina pindondu man Tuhan, ubahken pusuh. Gelah aku jadi sabar. Amin. Pernah deh. Tambahken Tuhan perbulangenndu e, erlajar sabar kam man Tuhan. Amin. Amin. Adi bage bas rumah tangga, pasti lit perubahan. Adi toto kam pernah deh. Pindo Tuhan, supaya aku sanggup menerima suamiku, Tuhan, istriku, Tuhan. Berikan aku kesabaran, ubahkan hatiku, Tuhan. Berikan aku kasih yang tidak bersyarat. Bagi perbapan ndai, ngaloken anakna ndai, nande bapangku. Labo tuntutna anakna ndai berubah. Tapi alokenna ia uga litna. Waktu ia salah, lepak, erdosa, kelengina ia. Kai si terjadi? Anakna ndai berubah, bertobat. Bahkan ngenca ndai ia lawes ku kuta si ndauh ndai, mulihken ia, aminna pe enggo jadi anak mulihken, tapi pusuhna enggo bagi sekalak hamba. Enggo meteruk rukur ia. Ate Tuhan bas kegeluhenta enda. Jadi i ja aku erlajar gelah banci iubahken Tuhan, aku erbalina ras Yesus bas rumah tangga si buena, bas ndeharangku, bas perbulangenku, bas anak-anakku. Jadi kam, kita kerina begiken enda. Tiap lit masalah harus sisungkun bas pusuhta. Kai ndia banci kupelajari alu masalah enda? Kai nge enda aku harus berubah? Contoh, anak kami si kitik Deo, ngenca umur 2 tahun, teh kami ternyata ia autis, la bagi anak si deban. Ngasa genduari umur 17 tahun, la beluh ngerana, la bagi anak si deban. Hampir 1 tahun, 2 tahun kami, la terima kami. Merawa kami man Dibata. Enggo tadingen kami kerina dahin kami gelah kami melayani mulihken ku tanah Karo, Tuhan. Uga maka bage bandu anak kami. Totoken la malem, totoken la malem. La lit jawapen bas Tuhan nari. Enggo piga puluh pendeta si notokenca, tiap berngi kutotoken. Kalak e kutotoken malem. Tapi anakku la malem-malem. Dungna ngerana Tuhan arah sekalak hamba Tuhan i Malaysia, waktu baba kami ku jah. Kai nina? Tehndu kin nina, anakku, waktu sanga si e Deo umur 3 tahun, anakna enggo 14 tahun. Ate Tuhan, lewat anakndu e kam melala ertoto. Oh. Ternyata ngenca aloken kami Deo ndai, ngenca melala kami ertoto, Ngemulai, banci aloken kami anak kami ndai. Lanai kami menuntut, malah meriah ukur kami. Ari aku dah berngi-berngi. Kudakep anakku Dio ndai enggo. Banci sambil senyum aku ngandung ka anak tak kai doken kai. Bagena Tuhan bas pusuh. Kam bali bagi anakndu e i lebe-lebeku, Tuhan. Belang la kekurangenndu, tapi kualoken kam uga lit Tuhan Yesus. Kam gia kusungkun kam. Keleng atendu anakndu e engkai? Perban beluh ia, perban jago ia. Abangna beluh, jago, kuliah, UI, UI. Tapi agina, la bagi anak si deban. Uga, apai atendu kelengen? Anakndu Kaleb ntah anakndu Deo? Raniku seri Tuhan, aku pe bagena Tuhan. Gelah arah anakndu Deo e, erlajar kam, begem kekelengen Dibata e. Ngaloken uga lit. Jadi kesuliten-kesuliten, masalah-masalah bas rumah tanggata nande bapangku, khususna kita suami istri, iizinken Tuhan e, gelah kita erlajar iubahken Tuhan pusuh enda. Amin. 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 Lanai situntut pasangenta, la, lanai perlu tuntutndu. Erbuena tuntutenndu, erlanai litna keriah ukur. Erbuena tuntutenndu, lanai berubah pasangenndu. Harusna min bas rumah tangga meriah siakap lalap. Adi mengerti kita, oh Tuhan, uga litna meriah ukurku, kualoken pasangenku, anakku itu. Bage ninta. Amin. Erlajar aku, Tuhan. Kai gia banci kupelajari arah masalahku, arah hubunganku suami istri e, Tuhan. Lalap bas pusuhta e. Labo situntut. Bicara ertoto pe kita, Tuhan. Kesah Si Badia, pegegehi aku gelah ngasup aku ngaloken satu. Si terakhir, nande bapangku. Memanglah gampang enda ya. Tapi melala kalak la meteh. Akapna erjabu bagi nina kenda, la erjabu saja. Lit anak sekolahken anak, la, la. Geluhta enda. Begiken ya. Geluhndu e ras geluhku, geluhta enda, situhuna persikapen gelah kita enggo bengket ku sorga. E tujunta. Lang ari perkara-perkara doni enda saja ngenca kaki. Geluhta enda kentisik ngenca. Untuk kai? Persikapen ku sorga. Lang arina hanya untuk doni enda, kai aku jadi pendeta. Dahin mari aku bas Jakarta, gajiku galang. Ari gundari mungkin tah 20 juta per bulan gajiku. Lit rumahku jah, kubaca ku luar negeri. Tapi waktu ipilih Dibata aku jadi hamba Tuhan, ikatakenna, "Geluhndu enda untuk persikapen ku sorga." Kam pe kerina. Begitu. Kita gundari enda, gundari erdalan ku sorga kita enda. Amin. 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 Tek kam la tek, siap kam la siap. Harus. Masalahna harusna si pesikap geluhta. Jadi bas doni enda, arina idah Dibata kita la lit perubahan, la kita erbalina ras Yesus ndai, uga kita enggo ku sorga. Memang ku sorga e sialoken arah kinitekenta man Yesus. Tapi la bias hanya ku sorga. Kusungkun kam. Nggit kam ku sorga, tapi kai pe la datndu sorga? E maka usur kukataken begiken. Dua hal si paling penting kal bas doni enda nande bapangku. Begiken. Si pertama, uga gelah kita enggo bengket ku sorga. E nomor satu. Bicara uga pe kita sekali doni enda, si penting masuk sorga. Ula denggo, sidatken kerina doni enda, la kita bengket ku sorga. Uga maka banci kita bengket ku sorga? Sialoken, kiniteken kita man Yesus tuhu-tuhu bas pusuhta. E ngenca dalanna. Nina Efesus pasal 2 ayat 8, kita iselamatken alu kinitekenta si ibereken Tuhan perban lias ate Dibata. Labo perbahanenndu, labo kiniulinndu, tapi sialoken Yesus e, tek kita ia enggo mate man dosa-dosanta, igantikenNa kita, janah sialoken Ia bas pusuhta e, iberekenNa kita geluh si mbaru, e enggo maba kita ku sorga, sebab Dibata Bapa e nina denggo bas pusuhndu e, lit Jesus tah lang, lit AnakNa bas lang, bas pusuhndu, bas geluhndu tah lang. Adi lang, la kita alokenNa. Tapi adi Jesus bas pusuhta, maka mari. Kualokenndu anakku si tonggal si kukelengi e, Kam pe enggo banci ras aku na bapa. Tapi la bias e ngenca, si nomor dua si lebih, si seri pentingna ras bengket ku sorga ndai. Kai enggo sidatken i sorga? Gelah maka lit enggo upahta i sorga selama bas doni enda. Pusuhta enda min erbalina ras anakna si tonggal ndai. Erbalina kam ras Jesus i doni enda, maka erdeherna kam enggo ras Dibata i sorga, erbuena upahndu i sorga. Labo masalah mbue sen tah lang. Pusuhndu e nge Dibata. Adi nangkin kam belajar bersabar. Yesus sabar. Yesus e dem kekelengen, belajar kam kekelengen. Yesus e setia, belajar kam setia. Oh, Yesus e nggit ia menderita, belajar kam menderita. Adi erbalina kam tiap-tiap wari ras Jesus, maka erdeherna kam enggo ras Dibata, erbuena upahndu i sorga. E maka penting kal bas rumah tanggata. Adi la kita nggit erlajar iubahken bas keluarganta, maka maaf, upahta pe la galang i sorga. Sebab i sorga e nina kata Dibata, bas kitab Wahyu katakenna ketangkasen bagenda nina, "Marilah kita ermeriah ukur, ersurak-surak, simuliaken Ia, sebab wari perjabun anak biri-biri enggo seh, janah penganten e enggo siap sedia." Jadi Jesus e ia penganten pria nina si dilaki. Enggo siap ia ngalo-ngalo kita. Tapi begiken. Adi la kita bali ras pengantin pria ndai, nggit kap ndu ia ersada ras kita? Hah? Bicara lit. Kalak erjabu bas lo susu ah. Si dilaki enggo pake jas, enggo ku salon, mejile, sepatuna mbaru kerina. Reh kap ndu si diberu, ena enggo reh pengantin nina, erdaster merigat-rigat, lenga ersuri. Uga kap ndu, nggit kam, kam bicara kam si dilaki, nggit kam? Lang! Wih, lalah enggo idep calonku ndai atena. E, timai lebe la suruh nina. Maka nggit Jesus e denggo ras kita ndeher i sorga, adi idahna kita e enggo cocok ras ia. Ersikap kita jadi pengantin. Kai si pesikap pusuhta enda nina Dibata. Labo masalah si deban si deban. Makanya penting e bas doni enda ula sapa. Ula kari tiap wari kai si ukurken, kai si pesikap, sen, erda doni enda. Man tadingenken kerina ya. Rugi ka. Ula kari enggo adingku, Tuhan. Erkadiola aku, Tuhan, lanai sempat. Selama nggeluh enda nande bapangku. Pusuhndulah pesikap-sikap. Oge kata Dibata, uga nge aku ras Jesus. Erbalina nge, uga aku ngadapi kerina masalah, ndeharangku, perbulangenku, anakku. Teridah nge kekelengen Jesus e Dibata man ndeharangku, man anakku. Lalap si suku. Adina kam perbapan kita, perbapan enda, mirinta nge lalap siukurken, berarti langa bo kita cidahken kekelengen Tuhan. Ari Jesus la bage. Jesus, kalak si deban lalap ukurina. Nggit ia mate pe man banta kalak perdosa. Berekenna kalak man, pepalemna kalak sakit, kalak si lanai lit pengarapenna, iberekenna pengarapen. Ukurken e, ukurken. Jadi selama kita nggeluh enda i bas tengah-tengah jabuta, mari erlajar kita ibentuk Tuhan, gelah erbalina kita ras Jesus, sipat-sipatta. Amin. La gampang, tapi pindo kesah si bali. Mulai gundari nari lit kai pe lit masalah bas perjabunta, ula tuntut pasangan. Kai ndia kupelajari jenda, Tuhan? Adina lit siakap si la pas bas pusuhta, berarti kita si perlu berubah, labo kalak si deban. Nina kata Dibata, "Oh, ndehara-ndehara, arah geluhndu e kari perbulangenndu e idahna kekelengen Tuhan janah berubah ia," nina. Ula tuntut perbulangenndu. Tapi perbulang ula tuntut gelarna. Tapi ras-ras kita, sisampat-sampaten kita, gelah kita bertumbuh erbalina ras Tuhan Yesus. Amin. Em perjabun. Jadi kai kin perjabun? Perjabun e me kap kalak si tading ia, si sada rumah ia, bas sada jabu, sisampat-sampaten ia. Mari, Pak, ras-ras kita ertoto. Kusungkun kam, kam berngi-berngi ras denga nge kam ertoto? Nah, e kan si nai ersada arih. Dimulai gundari nari. Kukataken man bandu, tiap berngi usahaken ras kena ertoto. Sebab e enggo datndu upahndu i sorga. Janah adi ertoto biasana imam i rumah tangga perbulangen. Dalam tiap ertoto, kam saja ertoto? Kam saja? La banci. Begiken, perbapan. Kam mulai gundari nari si maba toto rumah. Amin. Adi la kam baba toto, la kam jadi imam, la lit upahndu ku sorga. Ula denggo ndeharandu mbelin upahna i sorga, kam la lit upahndu. Hah? Hati-hati ya. Kataken man perbulangen, hati-hati kam, Pak. Dilarang, dilarang pernanden baba toto rumah. Harus perbapan, imam. Gelah anak-anakndu e pidah, "Ih, bapakku." Jadi teladan bage. Amin. Mulai gundari nari perbapan, harus lit waktundu i rumah ngerana-ngerana ras ndehara ras anakndu, ngajari anakndu erlajar. Amin. Kataken rahasia man, adi atendu anakndu beluh erlajar, perbapan si ngajari, ula pernah. Udahlah, dekah kedi kupiah asal ngajari anakndu, ula maka anakndu ngomong mau. Ini merincuh kita anakta beluh, ini bage. Aku kitik-kitik nari asal kam toh tugasndu nina, mamak kalak man bandu. Ini kan, ya, kuajari kami. Anakta jadi anak si pentar, berhasil. Artinya kita sebagai bapak ngambil tanggung jawab. Adina bagi rapot anakta, orang tua nina, harus perbapan hadir. Kam saja toh, kai bagi. Kita pemimpin. Perbapan. Oi, nindu mi. Perbapan. Katakan, "Aku pemimpin." Angkat tandu sitik. "Aku pemimpin. Aku teladan. Aku contoh." Amin. Aku pendoa. Ha. Pemimpin, imam. Ku gereja pe kam nyakensa. Bage makana imam. Kataken. Pagi ku gereja kita kerina. Adi kam ngerana, anak-anak e kerina terpimpin. Itulah, pernanden kam nyakensa. Ya, mi ku gereja kita, Pak. Kam saja. Berkat-berkat Tuhan e pe la mengalir. Sebab pemimpin e arah ia nusur pasu-pasu Dibata e. Amin. E denggo upahndu i sorga kam perbapan. Ya. Jadi, aku la perbiar-biar kami ya. Gundari i ja pe perbapan leben berkat. Si nguda-nguda kerina. Ini main susu hari Natal kita, entah GBKP, entah GPdI. Waktu si kataken, "Apai kam si mbalu maju ku lebe?" 30, 40 kalak. Jadi macam-macam kam. Angkat Dibata kam. Bage kin la kam jadi pemimpin rumah tangga. Kataken man perbulangen, hati-hati kam. Bage kin, edi. Kune, adi lit perbapan macam-macam, lampas idilo Dibata. La ia jadi contoh, la jadi teladan. Angkat Dibata. Kam kai maka la? La mau jadi contoh, kai je. Lenga je malah erceda anak aku. Aku nandeku bagi kuda, kelas 1 SD mate bapakku. Jadi kami kerina. Pernah nande beluh. Ula kari akapndu hebat kam jadi perbapan la. Kam harus jadi contoh, jadi teladan. Adi la kam jadi contoh teladan, jadi saja kam perintah Tuhan. Makanya harus kita jadi bapak. Amin. Amin. Siap jadi pemimpin? Siap jadi contoh? Ayo. Hah? Enda sekalian mulai berubah, ini mungkin lah. Tapi kam pe pernanden, Sampatindu kami, enda penolong ndai. Nolong. Oh. Tapi nge kang ngerana pendeta ndai, buka kebakti. Kataken, "Ayo, Pak, maju, Pak. Maju terus, Pak." Bage. Ula ka jungutindu kami. Adi jungutindu kam pe, la lit sukacitandu, kami pe la lit sukacita kami. Paling nggak kami kena kupia. Sebab tiap ku rumah jungut-jungut. Ula bage. Ya. Mari, Pak. Ayo semangat. Nyapakan baba toto, Pak, ya. Juga belum ngekap, Pak, ya. Sitik-sitik perlu dalih. Dalam nama Yesus saja perlu dalih. Bagi gini dulu. Ertoto ya. Oh, ini tahu itu kan. Ayo kari maju, ya. Amin. Sisampat-sampaten kita, ya, sitoto-totoken kita, gelah kita kerina banci erbalina ras Yesus, denggo kita i sorga, kita jadi ahli waris kerajaan sorga. Hai suami istri nina, ya, ingatlah, suamimu, istrimu adalah ahli waris kerajaan sorga bersama engkau di sorga. Jadi sorga pe denggo kita, jumpa denga kita. Haleluya. Haleluya. Ya, jumpa denga kita. Tapi lanai guling-guling denggo suami istri lanai. Tapi em, maka itamandiken Dibata kita pasangan-pasangan. Sisampat-sampaten, sisampat-sampaten, sitoto-totoken, saling menguatkan, saling mendorong. Ula nari si panjang pun jutet nina kin kalak Karo. Amin. Mari reh kita ke Tuhan. Bersama keluargaku kami mau melayani Tuhan. Ras-ras kita melayani Tuhan di depanku. Ras-ras kita mendidik anak. Sisampat-sampaten kita. Khususnya masalah rohani. Totoken perbulangenndu, totoken dirindu. Selama ini mungkin usur kali begitu. Totoken perbulangenndu, totoken baharandu. Tapi gundari tambahi, totondu untuk dirindu. Tuhan, la ngasup aku. Erlajar aku sabar, lajar ngalemi salah, erlajar ngalemi, ngaloken uga litna, belajar bersyukur man pasanganku, man anak-anak. Adi selama enda melala tuntutenndu man perbulangenndu ndai, buang kerina e. La lit gunana nuntut-nuntut. Tuhan Yesus alokenna kita uga lit. Tuhan Yesus cidahkenna kekelengen si la ersama. E ate Tuhan, gelah keluargata pe dem alu keriahen. Sikataken bersama keluargaku. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu ya Tuhan. Bagi kami Engkau segalanya. Guna kita kerina tedis ras-ras. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu ya Tuhan. Bagi kami Engkau segalanya. Senina turang bas Tuhan. Ciger wari enda enggo sibegi kata Dibata. Bahwa kita enda ate Tuhan erbalina ras sifat-sifat Yesus. Tapi tentu melala sifat-sifat si la baik. Perban kita enggo kalak erdosa. Tapi Yesus reh ku doni enda, mereken geluh si mbaru. La banci kita robah, adi la kin Yesus e reh ku bas pusuh. Sabap adi alokenndu Jesus e, alokenndu Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e si bereken pusuh si mbaru. Tapi la bias, ibereken Jesus, ibereken Tuhan kita pasangen. Arah pasangenta e kita erlajar melala. Ibentuk Tuhan. Maka banci kita belajar berubah. Ula nari situntut pasangen. Ula nari jungut-jungut. tapi belajar bersyukur. Aloken ia uga lit. Kam itama Dibata bas kegeluhenna, gelah kam nampati ia. Gelah banci ia banci jadi sekalak pribadi si bali bagi Dibata si bali. Kam pe ndehara itamaken Dibata perbulangen. Gelah kam erlajar, lajar kai? Ngaloken ia uga litna, notoken ia, kelengi ia. Labo untuk gelah jungut-junguti, ituntut-tuntut lah. Kueteh melala kam pernande. Enggo kurang keriahen ukur bas pusuh. Encakap percaya. Sebab melala tuntutenndu man perbulangen. Melala tuntutenndu man anak. E makana kurang keriahen ukur. Tapi gundari mulai kataken Tuhan. Ajari aku Tuhan, gelah ngaloken uga litna pasangenku. Lajar aku gelah aku sabar, Tuhan. Lajar aku gelah tetap ermeriah ukur. Aminna melala pe kuakap la pas. E pindo man Tuhan. Bas ciger wari enda. Ateku ras-ras kita ertoto. Pindo man Tuhan. Kai kin si enggo sibegiken bas kata Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Yesus ninta, bentuk hatiku, Tuhan. Seperti hati Yesus. Bagi pusuhndu, Tuhan. Kualoken uga litna pasangenku, Tuhan. Kutotoken ia, Tuhan. Sabar aku ngadapi ia. Lanai kutuntut, Tuhan. Roh Kudus beriken gegeh man aku, Tuhan. Bujur, Tuhan. Sekali enda, ateku nande bapa turang bas ini. Kam si khususna lit jenda, sepasangan-pasangan. Kita akan saling mendoakan. Kam perbulangen, adi kap nggo salahndu man ndeharandu, mungkin selama ini kurang cidahkenndu kekelengen man bana. Melala tuntutenndu, melala si la akapndu pas. Atau mungkin lit ranandu man manusia bansa kitik ukur, sekali enda mindo maaf kam. Cabut perkataan-perkataan. Mulih saja ko teh. Segala macam. Atau lit perkataan si menyakitkan man bana. Si tehndu e, erbansa kitik ukur. Sekali enda, maafkan. Maafkan aku nina. Tehndu kin uga perjuangan sekalak diberu. Apalagi waktu ia melahirkan anak-anak. E sungguh perjuangan antara hidup dan mati. Mutadingkenna nande bapa. Guna ersada ras kita. Nggit ia berkorban man banta. Tah la kam pernah kataken bujur, Mak. Bujur. Ku berkorban kam man bangku. Sekali enda kataken. Kam ndehara. Mungkin lit melala tuntutenndu man perbulangen. Sekali enda. Totoken perbulangen. Kataken kualoken kam uga lit. Kukelengi kam. Kukataken bujur man Tuhan. Kam si terbaik. Kam si terbaik si ibereken Tuhan. Lanai kutuntut. Lanai aku sakit hati. Tapi kutotoken kam. Sebab memang untuk e ibereken Tuhan kam man bangku. Kam pe perbulangen, katakenlah man ndeharandu, kam si terbaik, kam pemere Dibata. E totonta bas ciger wari enda. Maka kupindo kam, suami istri saling berhadapan. Banci kam saling mau berpelukan boleh, tapi sambil totoken ia. Kataken sesuatu. Mungkin lit hal-hal si bas pusuhndu e, si atendu mungkin mindo maaf. Kataken man bana. Atau lit kata si nggit ngaloken ia uga, kataken man bana. Kam si terbaik bersama keluargaku ninta. Haleluya. Sekali enda kita ras Tuhan, lit Tuhan i jenda. Oh, bersama keluargaku melayani Tuhan. Saling mendoakan kita. Kataken sesuatu. Kam perbulang, kataken man ndeharandu. Maafken aku, Mak. Maafken aku. Melala tuntutenndu. Kurang kucidahken kekelengen. Bujur, kataken bujur. Mari kam, ndehara perbulangen, sidahken tan kam. Mari. Gelah ipulihken Tuhan kita. Ya. Pindo Tuhan, pindo man Tuhan. Gelah anak-anakta pe iberkati Tuhan. Idahna nande bapa si keleng-kelengen. Lanai idahna rubat-rubati. Oh, bersama keluargaku. Bersama keluargaku melayani Tuhan. Pindo man Tuhan, Tuhan. Gelah perjabun kami, Tuhan, jadi terang, jadi contoh. Dem keriahen ukur anak-anak kami, Tuhan. Tuhan, bagi kami Engkau segan. Oh, bersama keluargaku. Bersama keluargaku melayani. Totoken anak-anakku. Totoken anak-anakku. Ya Tuhan, pulihkan keluarga kami. Pulihkan keluarga kami, Tuhan. Kasih-Mu, ya Tuhan, bagi kami. Perbulangen, pindo maaf kam man ndeharandu. Arikan si salah, mari. Kataken, "Salah aku." Mungkin lit caranta, pengeranata. Ndehara pe bage. Alini lalap ranan si la pas, pindo maaf. Pulihken Tuhan keluarga kami. Haleluya. Kasih-Mu, ya Tuhan, bagi kami Engkau segan. Bersama keluargaku. Haleluya. Bersama keluargaku melayani Tuhan. Bersatu. Saya minta Pendeta Nababan untuk berdoa.